video kali ini sudah ada di hadapan kita satu unit Hino FL 260 GT series 500. Di video kali ini unit Hino FM 260 GT ini kita aplikasikan dengan karoseri truk tangki hiblow. Yuk kita lihat bagian belakangnya ya, tangki hiblow. Ini tangkinya untuk Dotman ya. Ini untuk Dotman. Kapasitas muatan tangki ini berkapasitas 20 ton dan menggunakan pompa hori. Tangki ini juga menggunakan 3 kerucut. Sengaja dibuat 3 kerucut agar bisa dibuat 3 tempat pembuangan. Ini tampak sampingnya, kita lihat tampak belakang, sangat gagah sekali ya, sangat gagah sekali. Ini tampak belakang. Lampu sen sengaja kita buat di edge atau di posisi tengah agak turun ke bawah sedikit, tidak kita taruh di bawah supaya pengendara di belakang bisa melihat lebih jelas kalau kita bikin di ketinggian ya. Belakang kita akan pindah untuk melihat posisi sebelah kiri. Di sebelah kiri tidak terlalu banyak aksesoris karena pembuangan atau piping semuanya berada di sebelah kanan. Oh ya, lupa, di bagian belakang di sana ada rongga, jadi kita maksimalkan dan kita buat toolbox untuk menaruh kunci-kunci di bagian belakang. Ini posisi sebelah kiri. Gagah sekali ya. Untuk info pemesanan Hino FL 260 GT boleh langsung lihat di kolom komentar atau di deskripsi ya. Terima kasih, sampai sini dulu. Sekian, salam sukses.